Шернур районысо Мустай школын тоштержым республикыштына уникальный манаш лиеш. Тушто Шернур кундемын историйже нерген каласкалыше ятыр документ, кугезе арвер-влак аралалтыт. Тоштер школышто почылтшо экспериментальный площадкылан сай негызым ыштен. Тений мартыште тиде эксперимент шке пашажым иктешла тӱҥалме паша мо дене куандара? Йодышлан вашмут мемнан сюжетыште. Переменилась ли жизнь в вашей деревне по сравнению с той, как мы там жили? Есть ли автобусное сообщение с районом и с городом Йошкар-Ола? Сохранилась ли в вашем огороде березовая роща за баней? Все я это хорошо помню и представляю себе. Тоштерым вуйлатыше Валентина Казанцева Кугу Отечественный сар годым Белгород гыч Шернур кундемыш эвакуироватлыме йочан серышыжым лудеш. Тунам неле пагыт лийын. Туге гынат йочан ушешыже сай шарнымаш гына кодын. Сар жапым тоштерыште тыгак совет салтак-влакын арверышт, мӧҥгӧ колтымо серышышт, орден ден медальышт шарныктат. Тыгай шерге экспонат-влакым ветеран-влак шкештат, нунын йочаштат кондат. Мемнан тоштернан пеш талантан, краевед, туныктышо, школ директорлан пашам ыштыше, орденоносец Василий Михайлович Мамаевын документ-влакше пеш шерге улыт. Икымше мировой войнан пленыште улмо нерген, тӱжем 1945 ийыште пленыште лийме нерген фотоальбом. Тиде айдемак Мустай кундемыште икымше ял озанлык артельым чумырымо нерген икымше протокол-влакым арален коден. Нуным чылт марла возымо. Каласыман, тыгай поян материал дене Москошто элна да тудым аралыше-влаклан пӧлеклалтше конкурслаште школын тунемшыже да туныктышыжо-влак икымше гана кумшым, вес гана икымше верым налыныт. Тоштерын икымше пӧлкаже ялын да школын историйжылан, а весыже этнографийлан пӧлеклалтын. Йоча-влак дене ончылгочак эше музейым почмо дечын ончычак тыгай шонымаш лийын. Тыгай талантан калыкын нимо йомшаш огыл, арален кодашлан кӱлеш. Садланак йоча-влак дене тыгай шонымаш шочын. Погаш, кычалаш, шымлаш. Кажне йочан шкенжын экспонатше, да тиде экспонат тудо толеш да ончалеш, тидым мый конденам манеш, тудым мый конденам манеш. Чылажат тиде чон гыч лекше да арален шогена ме кызытат тудым. Теве тиде марий ӱдырамашын вургемжылан 100 ият эртен. Тувырын тӱржӧ да сӧрастарыше арвер-влак ӱдырамашын поян еш гыч улмыжым ончыктат, ойла тоштер вуйлатыше. А теве тиде изи йоча-влаклан кошташ тунемаш полшышо ходункин тошто вариантше. Этнографий пӧлкаште экспонат-влакым тема почеш шеледыме. Теве семӱзгар-влак коклаште ӱдыр пуч аралалтеш. Пу гыч ыштыме кӱмыж совла, тошто виса да молат улыт. Тачысе самырык тукым коча-кован йӱлажым, ыштыш-кучышыжым шарнышаш. Тиде амал денак йочам илышлан туныктымаште этнокультур компонентым кучылтмаш тема почеш 2022 ийыште эксперимент площадкым почыныт. Тений мартыште тудым иктешлаш тӱҥалыт. Кызыт школын тӱҥ пашаже тиде йочам лудаш, возаш гына туныктымаш огыл, а келге шӱм-чон шижмашан, ваш-ваш пагалымаш, икте-весылан полшаш, келшен илаш туныктымаш. Мемнан школышто 2022 ийыште экспериментальный площадке почмо шотеш проектым возалтын. Проект кум направленийлан шелалтын. Тиде усталык памаш, мыйын изи элем да еш архив. Йоча-влак Мустай кундемын лӱмлӧ еҥже-влак дене палыме лийыныт. Тидлан тоштерыште улшо материал да палыме земляк-влак дене вашлиймаш полшат. А тыште шочын кушшо талантан еҥ-влакын лӱмышт чыла ойла. Актриса Маргарита Медикова, сӱретче Николай Токтаулов, туныктышо Геннадий Пряников. Школ марий писатель Шабдар Осыпын лӱмжым нумалеш. Кум ий жапыште пашам ыштыше эксперимент площадка шкенжым сайын ончыктен. Туныктышо-влак шке ончылно шындыме задачыштым тӱрыс шуктеныт. Палемдыман, проект пашам ыштыме жапыште моткоч поян материал погынен. Мутлан, ИКН, марий йылме да литератур предмет-влак дене туныктышо-влак посна программым ыштеныт. Кажне пайремыште этнокультур компонентым кучылтыныт. Каласаш кӱлеш, мемнан пеш кугу тыгай пайрем, ял пайрем эртарымаш и теле ужатымаш. Пеш кугу массовый ӱмаште эртаренна и ача-ава-влак, коча-кова-влак особенно каласеныт, тыгай пайремым кажне эртарыза. Тений тоже пеш кугу пайрем эртаренна. Пеш тӱшка калык погынен, кузе тӱрлӧ марий Марий модыш ден модыт, вӱдвара, вӱдым нумалыт, кузе кандырам шупшыт ялден-ялден. Тидын деч посна йоча-влак шке ешын историйжым чумырат, тукымвошт пушеҥгым ыштат. Кызыт Шернур районысо Мустай школышто 53 йоча тунемеш. Кажныже туныктышо-влак дене пырля тиде пашам умбакыже шуяш кумылан. Собирайся, народ, водить хоровод! Боярыню Масленицу провожаем! На шумный праздник всех приглашаем! 2 марта с 11 часов на Патриаршей площади масленичные гулянья. Ярмарка, концерт, игры и конкурсы, катание на горках и лошадях, сжигание чучела. Принимаем заявки на участие в ярмарке. 22 февраля в клубе «Чаплин» вечеринка «Блиц ФМ». Хедлайнер вечера – группа «Анимация». Справки по телефону 20 43 12. Частное издательство «Телерадио» выпустило в свет подарочное издание стихотворений Леонида Маркелова «Надеюсь, образом чудесным». Альбом иллюстрирован работами фотохудожников Валерия Кузьминых и Петра Васильева. Заявки на приобретение книг принимаются по телефону 42 28 28. Не стоит думать, что лучшее в культуре народа Мари осталось в прошлом. Марий Эл ТВ. Дневник культурной жизни. По будням на РЕН-ТВ, регион 12.